Esosa, me I be bona fide tenant for this compound. Me I no be attachment. Oh, na me you dey call attachment. I no dey pay rent for here. Instead of you to dey use this mouth wey you take dey face me, if you put aside the money, the 10 million wey you say you wan make, we go dey this situation? Na me you dey depend on. You no get hand to work. Na me you dey put your hope and trust in. No go work. Dey depend on me. Na me you dey talk. E don reach insult. Oya. Esosa, pack your bag. Comot for this house. Eh? Wetin be eh? Pack make you dey go. I pay for 1 week. 1 week never expire. Oh. Na 1 week you pay. Eh, but after the 1 week, make you pack dey go. Your mouth too much. No fit stay house with you. You dey talk. This your nonsense mede mede house wey I dey manage. I'll pack, I'll go my house for Banana Island. I'll lock you outside.